My people, we thank Baba God o for another day o, wey Baba God don still allow us see o. I thank all of una wey dey listen o. Today, my yarnings go be about that Femi Branch yarnings wey e talk about Nollywood and this cinema drama wey dey happen. I no go lie, one or two things wey the guy talk for that video na true. Because really, I no see reason why be say some kind set of film go come out for the same period of time. Maybe as this our December just dey so, films just come at once. I no see reason why films go come out at the same time, then the different merchandise of the various films maybe go dey available to the cinema. I no see the reason why na only one brand or two brands of the t-shirt una dey wear. For instance, five films go come out now. The five films dey bring their merchandise for una based on advert and the rest. Why be say una go leave out of that five films, una go carry only two yarn una go dey wear, two of the branded of the films. Una go leave the other three films, una no go wear them. Because e no make sense. E mean say una dey prioritize the other two. Because all these people dey spend money o, dey spend money to put all those films out o. Most of them borrow money, borrow money finish. At the end of the day, cinema people go dey do wetin dem like. E no dey fair. Make we dey frank. Na make me dey get the belief say if you go YouTube now, some of the films wey you see for YouTube, to me, na cinema standard. So everybody come dey be like say dem dey run go there. Because make we dey true to ourselves. Because that same thing don do me. E get one particular film wey I wan watch for this December so. I check one of the cinema, I check their website because make I take know the streaming time, the viewing time, so that I go just go, make I no just waka throway. I check am, I check, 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 e no dey. I come like dey wonder wetin dey happen, why this thing no dey? Why this thing no dey the cinema? I come say, okay, no wahala na. Now I come chill. I check am for like 2, 3 days, maybe they will put am, e no dey. So one of these days, I come see one of the staff. E wear one of the films branded shirt. One of the films wey just come out that period. E wear one of the branded shirt. I come ask am say, ah, baby girl, how far o? I come greet am, ask am say, at least I know say her face dey familiar for the cinema. I come ask am say, how far? See this particular film wey I dey find. I don go na website, e no dey o. Now e say dem don pull am comot for cinema. Say their manager dey work to bring am back. E come dey advise me make I watch one particular film, that is na the shirt she wear. I come tell am say no, I no wan watch that film. Na this particular film na me dey find. She come say, man, she dey try to persuade me, say, ah, the film dey interesting. I come say, I come laugh. I come, no wahala, but na that one I wan watch. So after some days, I just stroll go the cinema, go do one or two. As I reach there, based on say other things still dey the cinema, na im I come just remember, I say make I climb go the cinema section. I come ask them say, ah, that film wey I dey find don come? The girl come say no, say dem no bring am back to cinema and all that. And when I still reach there, the same thing wey I still talk earlier, same thing wey I still talk earlier, na I still see. Dem still wear one particular film branded shirt. When the other film wey come out for cinema, is it that the producers of those film no release shirts to them, no release merchandise to them, make dem still wear caps and shirt and whatever? Dem no release am to them, make dem still wear? Because I really no know wetin. I just feel say most of all this cinema, dem dey promote some film pass the way dem take dey promote the other one. Because why some kind things go dey happen? Because no be the duty of a cinema to dey advertise one film ahead of the other. Leave people make dem watch wetin dey their mind. I don't know. I just hope we will do better. This country, so many things dey wrong for different institutions for this country. Up till now, that film wey I supposed to watch, I no watch the film. I no watch the film. It's just unfortunate, sha, wetin dey happen. I dey feel for our producers o, I dey feel for our filmmakers because e no easy o, spend millions of naira to produce film and cinema go dey do their own. Ah, e no easy o, no be beans o. If you reason the millions all those people dey put in, no be the emotional, the physical, if you even comot the money aspect, the emotional, the physical and the mental strength wey dem dey put in to those movies, e no easy. You come put am finish to that movie, cinema go come dey do wetin dey their hand. E no dey fair sha, but I just feel say we need to do better. No be, e no dey enough say we go dey curse government. So we know say any small thing we don curse government, any small thing we don blame government. Government still get their own o, no doubt, but we as citizens, we get our own pass, and we need to make sure say we do better. My people, una do.